Six. A six. Eight. Дұрыс. Енді реттермен барлық кашкадан қойып ал. Ал енді ретімен бір айтып шығады. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Жақсы. Енді кері қайтарып, оннан бірге дейін айт. 10, 8, 9 де. 9. Сегізді. 9. Жақсы. Сегізді. 8. 8. 7. 7. 6. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Жақсы, молодец.